Nagagawa sila ng slime. So, ayan. Add pa tayo. Oh? Ito. Saan yung takip? Ito. Add sila ng color. No. I-twist mo lang. Yan. And mix it. Mix mo muna. They're all cute. Wow, rainbow. Rainbow color? Pakita mo. There you go, guys. Mix it. So, mag-add sila ng glitters. Tama na. Add tayo. Oh, it's working. Ang ganda. It's working. Mix mo muna ng mabuti detergent niya para gumaling slime. Mix mo muna. Here. Wow. Chocolate brown. Wow, pa siyang violet glittery. Ay, hindi. Violet pink glittery slime. Tala. There you go. So, mag-add na tayo para mag-work yung slime. Wow, we're working. Wow, working. Sarapons. Kain na. Laruan yan. So, mag-add pa sila. Yan. Mix well. Let's go. Mix well. Nice color. Wow. What is the color? Mix mo muna yung sa gilid. Then, ayan. Oy. There you go. Doon sa gilid din dyan. Yan. Wow, it's working. Pandikit. Woo! Oh my God. Dapat may lalagyan rin para si Jubel rin. Ikaw ni Chipe. Mix mo rin, Jubel. Mix mo rin. Ikaw ni Mix nyo rin. Jubel naman. Mix it. Mix mo, Jubel. Ganun, Dandan lang, baka maputol yung tinidor, Mama, basket ko. Parang wala lang yung glitter siya. Uy. Ano? Peters. Ang dami naman ang nilagay mo. Okay na yan. Hindi naman nalalagyan Mix ng... ko rin. Okay. Naman. Oh, no! Oh, Sticky pa. Wala. Mix lang ni ate. Wow. Ako Putol. Kakainin ko na lang. There your slime, guys. Ako rin. Nakita mo. Pakita mo. Wow. Uy, boy. Nice. Sticky, amin na. Ala. Pag sticky yung slime, Ako just lang guys. Ako just lang. Romeo, yung Sino ang kumanta nun? Bayo. kakagising ko lang nung may ganun boses siya. We love! Kuko! Ala, kuko! Okay na. Ayan po, nakaplay. Naka-play pa ba yan, baby? Ay! Slime na! So, ayan na guys yung slime. Wala. Dislike.
subscribe para di ko sa mga bagong video niya. So, bye-bye guys. Sabi ako sa Isabel. Bye-bye.